Moien Sören! Moien! Wëlls du dech kuerz virstellen? Jo, also ech sinn de Sören, ech sinn Biolog an Natur an Déierefotograf an ech schaffe bei Natur an Ëmwelt an der COL, also der Centrale Ornithologique hei zu Lëtzebuerg an do këmmeren ech mech dann ëm méi Projeten, Urban Birds Projet. Nice. Merci an vläicht trëppele mir e bëssen an ech froen dir weider Froen. Jo, jo. An Sören, wouhier kënns du? Ma ech komme vu Stengefort an ech wunnen och nach ëmmer do. An voilà, ass eng ganz flott Géigend am Weste vu Lëtzebuerg, jo. An hues du eng eng Liblingsplaz am Minett? Ech muss soen, bis elo meng absolut Liblingsplaz am Minett ass de Schëfflenger Brill, well ech do och d'Chance hat vill Villecher kennen ze léieren, ze beréngen an jo, ass einfach mega mega cool déi Plaz. Hues du eng Liblingsaart och am Minett? Jo schonn, also eng Aart déi vläicht net onbedéngt just am Minett virkënnt, mee D'Schaachteschmuewel, also eng vun den Schmuewelaarten déi mer hei zu Lëtzebuerg hunn, ass jo meng Liblingsaart wat Villecher ugeet. An dann elo speziell fir hei de Minett gëtt et eng Amphibienaart, Gelbbauchunke, déi mengen ech just nach am Minett virkënnt hei op enger Plaz an déi huet zum Beispill Häerzer als Aen An jo, déi ass mega cool. Schéin! Wat sinn e puer Ëmwelt-Challenges am Minett an denger Meenung? Jo, ech denken virun allem fir d'Minett, awer och fir dat fir ganz Lëtzebuerg, een Challenge ass halt dee ganzen urbane Raum, dee mir als Mënschen erschléissen. Mir brauchen ëmmer méi Plaz fir ze liewen an ee groussen Challenge an der Zukunft wäert et sinn, genuch Wunnraum ze schafe fir eis, awer gläichzäiteg de Wunnraum fir d'Déieren ze halen oder mat an eis urban Raim ze integréieren. A wann s du eng van deenen Problemer oder en aneren Problem léisen kéints direkt, wat wär dat? Ech mengen ganz cool wär et einfach eis Stied, dass se net esou gro wieren, mee einfach vill méi gring, dass een den urbane Raum einfach esou e klengen urbanen Dschungel draus mécht, wou einfach iwwerall op de Fassaden an den Diecher gring Plaze sinn fir d'Déieren an d'Villecher an d'Fliedermais, d'Insekten. Dat wär meng ech cool, wann ee kéint esou mat engem Schlo einfach all d'Stied esou gring maachen. A fir déi Jonker déi matmaachen an den Biosphere, firwat sollen si iwwerhaapt kommen, denks du? Jo, ech mengen déi jonk Leit sinn d'Zukunft an dofir ass wichteg sech elo mat anzebannen, elo matzemaachen, fir elo Decisiounen ze treffen, déi eis Zukunft wäerte beaflossen. An ech mengen fir jonk Leit ass et wichteg hir Zukunft mat ze gestalten an dofir géing ech soen, jo kommt a maacht mat. Super! An wat wëlls du matbréngen selwer an den Forum? Engersäits eben déi Erfahrungen déi ech konnt maache bis elo am Beräich Naturschutz, déi matbréngen, déi deelen. Anerersäits awer och vill léiere vun deene Jonken déi do sinn, vläicht einfach héiere wat wat si wichteg fannen, wat si wëlle maachen an dat da selwer mat zréckhuelen op meng Aarbecht an do mat abannen. An Bonus Question, Den Minett Jugendforum ass an den Lasauvage. Wors du schon mol do? Nee, ech mengen net. Majo, dann gëtt et spannend. Ech freeë mech op jidde Fall. Merci Sören. Jo, bis dann.